لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين التابعين إلى يوم الدين. خصوصا إلى رؤيا سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري شيخنا ومربى روحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الله البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وزال الحقوق علينا جميعا ثم إلى جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم تغشنا وتغشم برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بيان درجات الخوف واختلافه في القوة والضعف. اعلم أن الخوف محمود وربما يظن أن كل ما هو محمود فكل ما كان أقوى وأكثر كان أحمد، وهو غلط، بل الخوف صوت الله يسوق به عباده إلى المواظبة على العلم والعمل لينالوا بهما رتبة القرب من الله تعالى. والأصلح للبهيمة ألا تخلو عن صوت وكذا صبي، ولكن ذلك لا يدل على أن المبالغة في الضرب محمودة، وكذلك الخوف له قصور وله إفراط وله اعتدال، والمحمود هو الاعتدال والوسط. Bayanu darajatil khaufi, penjelasan tentang tingkatan-tingkatan khauf, takut, wakhtilafihi, dan berbeda-bedanya fil quwati, antara kuat, wadda'fi, dan lemah. Jadi nangaran khauf itu ada kuat, ada lemah. Antara kuat lawan lemah itu banyak benar perbedaannya. Artinya ada nang sangat lemah, ada nang tak lemah sedikit, ada nang tak kurang lemahnya, dan seterusnya. Karena kuat gitu juga, kuat pun bertingkat-tingkat juga, lemah bertingkat-tingkat juga. Jadi sedemikian banyak, artinya nangaran takut itu kada satu macam, saling banyakan macamnya. Jaka model kayak derajat tuh kita ambil 100, ada nang tingkat 1, ada tingkat 2, sampai ada tingkat 100 model kayak itu. Bahkan bisa lebih daripada itu. Nah, sekarang kita akan mempelajari kayak itu nang bagus itu nang mana. Nah, takutnya nang kayak apa, nang dipuji di dalam Al-Quran. I'lam annal khaufa mahmudun, ketahui olehmu bahwasanya sifat takut kepada Allah itu mahmudun, itu adalah terpuji, itu secara umum dahulu. Jadi makanya disuruh, kita disuruh takut kepada Allah. Lawan daripada takut tadi yaitu ngarannya al-amnu min makrillah. Nah, itu nang kada bagus. Jadi merasa aman, merasa ya kada takutan tadi bahasa kita tuh. Jadi kada takutan itu ya ngarannya merasa aman daripada siksa Allah. Itu nang tercela. Nah, lalu warubbama, tetapi boleh jadi yuzannu, disangka orang, atau ada sebahagian orang mengira ketika sudah tahu bahwasanya takut itu terpuji, maka dia menyangka anna kullama huwa mahmudun, bahwasanya tiap-tiap yang adalah dia terpuji
Fakullu makana aqwa, maka tiap-tiap yang adalah dia lebih kuat, wa aktsara lebih banyak, kana ahmada maka dia akan lebih terpuji lagi. Nah, dikira ada yang mengira itu wa huwa ghalatun, dan itu adalah salah. Itu kesalahan sangka. Jadi takut tadi terpuji. Nah, sampai di situ dulu tuh. Tetapi bukan berarti semakin banyak takutnya semakin terpuji kada mesti juga pulang. Itu salah. Nah, jadi artinya kayaknya kita sedang mempelajari apa ukuran nang terpuji tadi. Nah, jadi secara umum kita kawa mengambil kesimpulan dulu di sini adalah bahwa bukan berarti nang baik itu apabila dibanyaki semakin baik kada mesti. Nah, bisa aja jadi kada baik. Apapun itu. Nah, setiap nang berlebih-lebihan biasanya kada baik. Nah, makanan bagus, gasan kesehatan tubuh kita kada makan jadi penyakit, tapi kebanyakan makan pang jadi penyakit juga. Ya kalau lah, nah, kita perlu banyak, nah, kekurangan banyak bisa jadi penyakit, kebanyakan banyak pang bisa jadi penyakit juga. Nah, jadi kayaknya penghabisannya harus ada ukuran nang sadang tuh nang kayak apa. Jadi tadi al-khawfu an i'lam anna al-khawfa mahmud wa rubbama yuzannu anna kulla ma huwa mahmudun fa kullu ma kana aqwa wa aktsara kana ahmada wa huwa ghalatun. Nah, mengira bahwa setiap nang baik itu bila ditambahi itu makin baik, itu salah. Balil khawfu. Nah, jadi tang perlu kita pahami dahulu napa garang khauf itu fungsinya. Nah, balil khawfu sautullahi. Nah, di sini ini ngarannya tasbih. Nah, tasbih balik. Jadi al khawfu sautullah, takut itu seperti cambuk. Kadang mencambuk ujur, kadang cuma perumpamaannya. Nah, di dalam fungsinya yasuqu bihi ibadah. Cambuk itu menghalau ternak, menghalau ternak kambing, sapi, itik dan lain-lain. Ada cambuk di tangan si peternak ini tadi, di tangan si penggembala. Kayak itulah takut itu seumpama itu cambuknya Allah, yasuqu bihi ibadah, menghalau dengan cambuk itu oleh Allah akan hamba-hambanya. Nagasan apa kemana arahnya dihalau? Ilal muwadzabah, supaya si hamba ini kawa istiqomah, kawa mengekalkan, kawa rutin alal ilmi, atas terus menuntut ilmu, wal amali, dan ma'amalakan ilmu. Jadi tujuan kita dua macam ini, terus kita menuntut ilmu kada ampihan sampai ke mati. Nah, itu perlu ada takut makalahan. Salah satunya pendorong orang menuntut ilmu itu kenapa? Karena menuntut ilmu itu wajib. Nah, lalu bila inya kada menuntut ilmu berarti berdosa. Jadi banyak benar orang kada sadar. Nah, terus siang malam berdosa aja karena inya meninggalkan satu kewajiban utama. Kewajiban pertama yaitu menuntut ilmu nang fardu ain, nang memang disuruh dituntut. Nah, yaitu ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Walaupun kayaknya lah sebagaimana kita pelajari terdahulu, kayaknya pendorong orang ada yang lebih tinggi, kayaknya menuntut ilmu juga, beribadat juga, tapi pendorongnya roja, nah itu tak tinggi, kayaknya tak pembicaraannya. Nah, cuma ini kita ambil di sini aja dulu, salah satu pendorong orang menuntut ilmu, nah itu adalah khauf. Nah, pertama ilmu dituntut, kemudian nang kedua kena diamalkan, itulah nang utama. Nah, itu jadi dicambuk dengan khauf tadi, yaitu takutan kalau kena disiksa Allah bila kita kada menuntut ilmu. Yus'alu an arba'in, pada hari kiamat kena barataan ditanya 4 perkara. Salah satunya wa an ilmihi fi madza amil, tentang ilmunya pada apa-apa yang diamalkan. Artinya kan ditakuni menuntut ilmu lah ikam, berapa kali sehari, kemana menuntutnya, kanu siapa gurunya, napa nang dipelajari, jaka kayak kita napa kitabnya, itu ditakuni sabuteng sudah, nang kedua sudahlah dipakai, sudahlah diamalkan. Nah, itu salah satu, dan itu akan satu per satu.
dipanggil jaka kayak orang di sekolahan itu disuruh maju ke muka kelas oleh guru lalu ditakoni tentang 4 perkara, tentang umurnya kamana dihabisakan, tentang masa mudanya kamana digunakan, tentang ilmu sudahkah dituntut dan sudahkah diamalkan, kemudian yang terakhir tentang harta dari mana mendapatkan dan kemana menggunakan. Nah lalu ada timbul ketakutan karena jangan-jangan karena kita dihukum Allah gara-gara kada menuntut ilmu atau kada mengamalkan, lalu ketakutan itulah yang mendorong orang untuk menuntut ilmu dan mengamalkan. Nah, jadi dari takut lalu hakun menuntut ilmu, hakun mengamalkan, muwadzabah ulang. Arti muwadzabah tadi apa? Mengakalkan rutin kadang sekali sahapa menuntut ilmu sampai kamate, ma'amalakan sampai ke mati. Nah itu pulang perintahnya tuh kada ada nang ampihan dah. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang kubur. Walaupun karena cara-cara menuntut ilmunya itu macam-macam itulah. Termasuk sebenarnya ulama-ulama ma'ajar itu bagian daripada menuntut ilmu juga. Nah presiden kada mau ngaji ma'ajar aja. Ya ma'ajar tadi masuk aja juga sudah. Itu termasuk di dalam proses belajar mengajar, proses di dalam thalabul ilmi. Kemudian yang kedua tadi ma'amalakan pun kada ada beampihan kalau betamat sudah. Nah itu sasat bila nang betamat ma'amalakan atau betamat sambahyang, betamat puasa, betamat beribadah nang lain kada ada beampihan. Di dalam Al-Qur'an jelas wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Arti al-yaqin di situ mati. Beribadahlah kepada engkau, kepada Tuhan engkau sampai datang kematian. Nah, apa gunanya? Nah, pulang tuh apa gerang gunanya kita terus menuntut ilmu sampai ke mati, mengamalkan ilmu tadi sampai ke mati, liyanalu bihima, supaya menerima mereka itu si hamba Allah Ta'ala ini bihima dengan keduanya, dengan ilmu dan amal yang terus dituntut, terus diamalkan sampai ke mati tadi rutbatal qurbi. Nah, ini yang diharapkan tujuan akhirnya ini. Supaya dengan ilmu dan amal tadi mendapatkan mereka itu derajat dekat. Jadi tingkatan kedekatan minallahi ta'ala daripada Allah. Karena kebahagiaan kita di akhirat adalah tergantung kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya semakin dekat dengan Allah semakin bahagia. Semakin dekat semakin bahagia. Jadi dan untuk menentukan dekat kadanya kita ya di dunia ini. Usaha kita di dunia inilah kayak apa supaya kita dekat lawan Allah. Waktunya berusaha di dunia. Di situ kayaknya tinggal menerima hasilnya aja lagi. Di sini negeri berusaha, di situ menerima balasan. Jadi kada mau di sini kada hendak berusaha, tahu-tahu di situ dekat bener aja. Nah itu kayak orang kada hendak makan, tahu-tahu kanyang seorangnya. Nah itu sesuatu nang kada masuk akal. Kayak itu juga siksa. Siksa itu adalah tergantung seberapa jauh dan terhijabnya daripada Allah. Jadi semakin orang maksiat semakin jauh, semakin banyak dindingnya, makin maksiat makin banyak dindingnya, dan itulah kesakitannya. Wal aslahu, dan yang paling cocok, yang paling sesuai, lil bahimati, bagi binatang ternak, seperti kambing, sapi, unta, bahkan tak masuk aja kalau di negeri kita ini bebek dan lain-lain lah. Apakah lagi binatang ternak orang Napa nang paling cocok bagi binatang ternak alla takhluwa, agar tiada kosong an sautin, daripada cambuk. Cambuk, tongkat, kata itu itulah. Kalau maksudnya orang nang sedang menggembala kambing, orang nang sedang maarak itik, itu mesti ada makalahan di tangannya itu sesuatu nang gasan mahalau tadi. Karena nangaran itik tadi bisa kasih itu, bisa kamari kambing gitu juga, jadi harus dihalau supaya sampai ke tujuan.
amunnya kada dihalau bubar kena tak mana kah. Jadi harus ada baisian, kembali kepada kisah cambuk tadi nah. Khauf kena kembali maksudnya itu. Wa kadzas sabiyu, dan demikian juga anak-anak. Jadi anak-anak itu harus ditakut-takutani makalahan untuk belajar maksudnya tah. Kenapa? Karena sifat kekanakan itu kada mungkin inya hobi belajar itu kada mungkin. Mesti hobinya bermain-main, hobinya membuang-buang waktu, dan hobinya mengerjakan sia-sia. Kenapa? Karena memang akalnya belum sempurna lagi, nafsunya aja nang ada. Jadi supaya inya rajin belajar, gesan keuntungan inya juga. Nah para guru, para orang tua, itu disuruh beisian cambuk tadi. Coba bukan untuk memukuli si anak tadi, untuk menakut-nakuti benar aja. Kayak itulah maksudnya nafsu kita nih berataan. Jadi ini kada bukan anak-anak lagi, umum aja sampai nang Tuhan-Tuhan ya sama aja. Nafsu kita itu bisa diumpamakan nang pertama kayak bahimah, kayak binatang. Annya nang dicarinya rame, nang dicarinya nyaman saat ini. Kada tahu masa depannya kena dikubur kayak apa, di padang mahsyar kayak apa, di akhirat kayak apa, kada tahu kisah. Nang penting kayak apa supaya nyaman, kayak apa supaya rame, kayak apa supaya senang. Itu aja nang dicari, padahal nang ini tadi mengakibatkan kesakitan kena di akhirat. Bahkan kadang-kadang mulai di dunia nangaran maksiat, nangaran itu sudah berujung penyesalan aja. Bila inya hendak bersenang-senang dahulu, maka bersakit-sakit kemudian. Bila inya dibiarkan tuh artinya ayo situ contohnya terlalu banyak lah sudah orang hendak beramian akhirnya sakit di akhir umurnya, di masa tuhannya, atau bahkan ada orang hendak melakukan kejahatan akhirnya berurusan dengan hukum, akhirnya sakit di dalam hukumannya. Kayak itulah bilanya nafsu dibiarkan. Contoh perumpamaan nang kedua nafsu kita itu, jadi pertama tadi kayak binatang, nang kedua kayak anak kecil. Walau kita sudah tua, nafsu kita itu an nafsu katifli wa in tuhmilhu syabba alahu birradha. Jadi harus ditakut-takuti terus, harus dihalau terus, harus ada cambuk-cambuknya, itulah khauf. Dengan khauf itulah nafsu kita tadi terkendali. Hakun belajar menuntut ilmu, hakun beribadat. Nah, jadi perlu cambuk tadi. Jadi kembali kepada perumpamaan binatang tadi perlu cambuk, anak-anak tadi perlu cambuk. Ini perlu juga nih lah diketahui itu bahwa di antara ajaran agama Islam, itulah salah satu ajaran agama Islam, itu disuruh di dalam agama kita bahwa orang tua itu ada baisian cambuk, atau mungkin kada mesti cambuk pangpaikat. Nang diandak digantung di taweng, itu dipako diandak digantung kayak itu disuruh oleh Nabi, disuruh oleh sahabat-sahabat Nabi kelakuan orang bahari kayak itu. Itu tadi kisah menyuruh belajar atau menyuruh ampih inya bermain-main terus. Zaman wae ini misalnya jinya kakari hendak main game aja, main HP aja kada hakon belajar. Itu bilanya sekali dua kali disuruh ayo nak sadang nak. Kada hakon aja atau main melihat TV aja lagi, macam-macamnya lagi. Itu sadang diambil cambuk tadi barang katawing ka kalawang ka mana kah. Yuk sadang atau guring kada kalandungan malam. Itu suruhannya kayaknya takutan kekanakan tadi, lalu kena hakun teratur. Amunnya kada ada ditakutane tadi bilanya hendak guring way HP-nya guring, hendak belajar way HP-nya belajar, nyata sudahnya kada belajar, hidupnya kada teratur, sambahyang kada dan sebagainya. Pahabisannya kena rusak. Gara-gara kita orang tua mungkin karena terlalu sayang tadi, atau mungkin karena kada tahu cara mendidik anak. Lalu akhirnya rusak jadinya kena banyak. Ya berujung menyesal bener aja lah, sudah Tuhannya kada jadi anak nang soleh, kada jadi anak nang bakti, bahkan menyakitakan hati seorang bener aja, karena kita sendiri kada tahu kayak apa cara mendidik anak. Jadi kekanakan tadi menghajatkan kepada sautun cambuk, tapi bukan untuk dipukuli, pulang sampai bebelar-belar kada. Walakin, jadi walaupun perlu cambuk tadi binatang dan anak-anak kecil perlu cambuk, tetapi walakin zalika akan tetapi itu cambuk tadi atau disuruh beisian cambuk tadi laya dulu tiada menunjukkan ala annal mubalaghata bahwasanya berlebih-lebihan fid darbi di dalam memukul mahmudatun itu terpuji kada. Jadi perlu dicambuk, perlu, tetapi bukan berarti muka itu dipukuli aja, dihambati aja, kada, malah jadi rusak jadinya.
Jadi nang pertama tadi ditakut-takuti, tapi seandainya misalnya nya kadano boleh juga dipukul, tetapi kan ada panduannya. Panduannya itu dorban ghaira mubarrihin, itu jelas daripada hadis Nabi kita. Amun seandainya kita tapak sama mukul juga tadi tah, maka itu dorban ghaira mubarrihin adalah pukulan yang tidak menyakiti atau pengaruhnya bebakas lah, bebelar-belar, bebiru-biru, apalagi sampai bepatah-patah kada. Pukulan pendidikan pada dasarnya nang isinya sebenarnya tetap kita sayang, bukan marah, bukan kemarahan isinya ta. Nah, jadi makanya harus juga belajar nih mengendalikan marah, itu penting benar juga tuh masalah ghadab. Di pelajaran ghadab itu bahwa hilm itu penting. Jadi walau marahnya tuh marah diulah-ulah benar aja, isinya tetap rahmatan, kasih sayang. Nah itu nang bujur, tetapi bila nya kada belajar itu, nah iyalah lalu jadi pendidik sariknya dasar emosi. Nah ya tadi nang bisa berlebih-lebihan, ya nang bisa bebiru-biru, bebelar-belar, apalagi sampai bepatah-patah. Nah itu lain, itu malah jadi dosa jadinya. Jadi walakin dzalika la yadullu ala anna al-mubalaghata fi ad-darbi mahmudatun. Itu bukanlah ketika disuruh tadi beisian cambuk, bukanlah menunjukkan dipukuli behimat-himat berlebih-lebih, itu adalah terpuji. Wa kadzalikal khaufu. Demikianlah khauf. Jadi ini di tasbih tadilah diserupakan kayak cambuk tadi itu. Perlu di hati kita takut, bahkan sangat-sangat perlu, bahkan wajib ada beisian khauf. Tetapi bukan berarti harus berlebih-lebihan. Lahu qusurun, khauf nang di hati manusia itu ada nangaran kusur, yaitu terlalu sedikit, terlalu terlalu pendek, itu kada bagus juga. Walahu ifratun, ada juga kena nang berlebih-lebihan, kada bagus juga. Walahu i'tidalun, dan ada nang i'tidal. Nah nang i'tidal itu nang pertengahan, dan inilah nang terpuji. Wal mahmudu huwal i'tidalu, yaitu yang disebut nang terpuji itu adalah yang i'tidal, yang sedang-sedang. Wal wasat, yang pertengahan. Nah di sini karena kita nang perlu mencari itu nang pertengahan. Dan walaupun kada kawa juga kita berpasti-pasti, itulah kalau secara matematika kawa kita mengambil angka 1 sampai 100, maka nangaran i'tidal atau wasat itu adalah 50. Itu kalau matematika. Maka 51 sampai 100 itu sudah berlebih-lebihan, walaupun kada sama, 51 sudah lebih, tetapi 52 lebih, banyak lagi 100 itu puncak berlebih-lebihannya. 49 itu sudah kurang, tetapi masih mendekati lawan 50. Seterusnya ke bawah 1 itu bilang kurang benar sudah. Nah, tetapi kayaknya di dalam masalah khauf itu kada kawa kita secara pasti nangka itu, karena ini ukuran, bukan ukuran kada ada angkanya Pak. Nah, cuma kayaknya adalah kurang lebih kayak itu tuh. Jadi sekitar itu. Dan ini ya kemudian kayak angka tadi ya mungkin antara 40 sampai 60 itu masih bisa disebut ya tidak lagi. Nah, bahkan mungkin 30 itu masih bisa aja lagi. Cuman sudah 10 atau 5 hingganya. Nah, itu bilang kada apa-apa lagi, kada ada pengaruhnya lagi. Fa ammal qasiru minhu. Nah lalu kita sekarang mengetahui nangaran kurang tadi atau nang talalu rendah, sehingga perlu ditingkatkan. Ini maksudnya adalah kita mempelajari ini, kita kena berusaha meningkatkan apabila kita merasa takut kita itu kekurangan derajatnya nih, kerendahan. Tetapi kebalikannya seandainya nih, andai aja kita merasa wah aku ini ketinggian, nah berusaha untuk menurunkan. Itu maksudnya pelajaran kita nih. Supaya kayaknya kita menuju angka nang kurang lebih lah normal. Walaupun tadi kata kawa pas-pasan juga model kayak orang wahine juga kalau lah nang bepariksa panas tubuh tuh. Panas tubuh itu antara angka sekian sampai sekian masih aja lagi normal aja. Tapi bila sudah misal 38, 39, nah ini perlu dicurigai. Ya ini berarti ada kemungkinan ini panas berlebih, ini ada kemungkinan karena virus misalnya aja. Tapi amun kada ada angka pasnya ini 36, sekian masih di kada apa-apa, masih normal. 35 Bang ya dianggap normal aja juga kakak itu. Koma-komanya atau kada, tapi penting benar lah.
Fa ammal qasiru. Nah, sekarang kita hendak mengetahui ukuran diri kita nih. Dan ini penting benar nih lah. Karena kita nih banyak nang di sini nih. Kebanyakan manusia tuh andaknya di sini. Qasir. Qasir itu artinya sebutnya tadi pendek, maksudnya kekurangan. Kita ini kebanyakan kita ini kekurangan takut. Nang kelebihan tuh jarang-jarang bener. Nah, nang kita cari adalah normal. Nah, jadi perlu kita ini buktinya apa nah? Ya buktinya tadi maksiat masih katuju aja lagi, beribadat masih pangulir aja lagi. Nah itu diantara tanda-tanda bahwa kita ini qasir. Fa ammal qasiru minhu, adapun nang pendek, nang kurang daripada takut, fa huwallazi, maka itu adalah yajri, menempati majra, pada tempat riqatin nisa'i. Nah ini sebagai contoh benar aja adalah kadang amonang berataan toh ya sebahagian perempuan itu ada hatinya itu lembut, kelembutan hati, kelemahan hatinya seorang perempuan. Nah, itu sebahagian lah atau mungkin banyak kayak itu lah. Cuma kadang berataan itu ada perempuan itu nang disebut riqah ngarannya, hatinya itu lembut. Nah apakala bahasa kita itu hatinya itu mudah terpengaruh, nah kayak itu mudah tersentuh, nah, kayak itu tuh lah, itu sebahagian perempuan. Yakhturu bil bali, terdetik di dalam hatinya, inda samai ayatin minal Qur'an, ketika mendengar satu ayat daripada Al-Quran. Nah ini contohnya nih, ada bibinian, tapi ini bibinian Arab juga kira-kira nih lah, yang mengerti orang lawan Quran. Ada kita kan kada mengerti yang alih juga nih. Fayu risul buka, nah, lalu inya mendengar orang baca Quran, lalu inya paham, langsung inya menangis. Nah, jadi menangis. Wa tafidud dumu, maka bahkan kadang-kadang menangisnya itu sampai apa ini? Berlinang lah air mata, mengalir, kadang berlinang lagi bang, mengalir air matanya. Wa kadzalika, demikian juga inda musyahadati sababin hailin, ketika dia menyaksikan sebab yang menakutkan, nangis. Melihat film India, nah kayak itu, lalu ada anak tiri nang disariki ibu tirinya, ada bibinian nang dipukuli lakinya, pokoknya apa-apakah dah. Ada orang penjahat nang sedang berlaku jahat lawan seseorang, bunya langsung nang penontonnya ini menangis. Nah, itu contoh tak, itu ada sifat apa tadi, riqah ngaranya tadi telah, mudah terpengaruh, lemah hati. Tetapi, nah ini pulang, fa idza ghaba dzalika, tetapi apabila sudah hilang, lalu karena bahasanya habis tadi kisah tadi berubah filmnya pulang ke napa acting berikutnya pulang scene berikutnya, langsung ada lagu umpat bejugit juga pulang, jadi kayak kan ada bebakas untuk menangis tadi tah. Nah itu terpengaruh sesaat nang kayak itu aja, maksudnya tuh itu tanda bahwa khaufnya itu masih terlalu lemah. Itu tadi ya contoh nang itu. Jadi kadang-kadang tak pengaruh juga cuma satu mat aja. Nah, jadi ini contoh. Nah, maksudnya kalau di dalam pelajaran kita ini kayaknya kadang-kadang kita mendengar kisah api neraka, kita mendengar kisah siksa kubur, rasa takutan juga. Pahadangan mendengar benar aja. Tetapi kayaknya sudah jakanya kayak di majelis tadi tuh, bulik kena ke rumah, membulik pulang kayak asa. Kan kadi ingat lagi pulang lawan nang tadi tatap aja tadi nangaran maksiat dikerjakan tatap aja. Nah ini berarti nang penting dulu di sini nih kita tahu, oh berarti aku nih belum sampai lagi kepada takut. Dan jangan dikira tadi ketika kita sudah mendengar ayat, mendengar kisah lalu menangis tadi, oh berarti aku sudah takut, belum tentu. Kayak itu tuh lihati selanjutnya apa nang terjadi. Adapun reaksi sesaat itu cuma pengaruh emosional. Nah, mungkin bahasanya atau itu bukan takut nang sebenarnya, bukan takut nang sedang kita bicarakan dan kita harapkan ada di hati kita. Nah, itu pengaruh emosional ngarannya tah. Jadi itu bisa diulah-ulah kayak itu tuh, apalagi jadi model kayak orang nang bisa berulah film tadi tuh. Boynya bisa benar apakah ngarannya tuh menyentuh hati para penonton, menyentuh hati
para pemirsa. Nah, dengan actingnya, apalagi ditambah dengan acting, ditambah dengan bunyi musiknya, kan itu sangat mempengaruhi benar lawan perasaan kita. Cuma sesaat itu aja. Hanya banyak tadi orang-orang nang mengira dirinya kayak itu tadi. Jadi di majelis taklim itu masuk kayak itu, ada sebahagian para penceramah itu nang mampu benar mempengaruhi emosi para pendengarnya. Lalu berkisah nang kayak apa, dengan mimik nang kayak apa, dengan susunan kata-kata nang kayak apa, menangisan penontonnya, pandangarnya. Khatib Jumat bisa benar juga itu, ada tuh orang-orang yang memiliki, tetapi bukan itu nang kita kehendaki, bukan sekadar tangisan. Makanya ujar guru di sakumpul bahari itu, nang ianya menangis tuh nang di dalam hati, ujar sidin, bukan nang keluar di sini. Maksudnya menangis di dalam hati itu ya kesadaran, keinsafan, nang membawa perubahan kepada kita, yaitu walau mata kita kadang meneteskan air mata sekalipun. Bahkan orang bahari kayak itu tuh lah, ini ada kayaknya tak kisah napa, lalu ada nang sedih membayangkan diri seorang itu ketika sudah hendak bertangisan tadi tah malah segera berkisah nang lain di paling nang lucu-lucu aja beluan. Kenapa? Karena kada hendak terjebak dengan nang kakainnya tadi. Jadi makanya tadi malah dibawa ke lain balucunya, kayaknya bahujung rasa riak bener aja, bahujung ujub bener aja, pulang dikira asli padahal kada asli. Menangis itu jar guru kaina wahikam saurangan bangun malam tah, lalu kaina sambil yang tubat lalu sujud di situ ayo menangis bahimat lawan Allah taala. Kada nang waktu kita bawa kumpulan kaina rajin itu sidan kakak itu tah waktu nang di majelis taklim. Dan supaya kita memahami kaina nala memahami kayak ini orang nang bujur tuh kadang kayak nang tak salah dikira ini iya tadi nang kayak riqatun nisa benar aja, ini menurut Imam Ghazali bukan itu. Dan buktinya tadi kayaknya sudah berubah judulnya, pembicaraannya, materinya. Ampiham kita kan ingat lagi lawan menangis tadi, kisah nang lucu tatawaan pulang, kisah nang rame kehimungan pulang dan seterusnya. Dan itu ngarnya pengaruh emosional. Dan apalagi di zaman wayahine ya kalulah dengan kecanggihan teknologi itu bisa benar diulah visualisasi, ngarannya dianuakan gambar-gambar, kemudian audionya pulang, musiknya nang menyentuh. Makanya kadang-kadang kalau kita melihat tuh lah di TV itu orang-orang nang dunia semata-mata contohnya orang bernyanyi lagu dangdut dunia malolo, bahkan kadang-kadang campur bibinian lakian, bahkan kadang-kadang membuka aurat. Tetapi ketika dengan musiknya nang mendukung, kemudian dengan emosi nang dimantapakan tadi, itu penonton diwan juri menangisan warataan. Apa itu terpuji? Terpuji kenapa? Apa itu rahmat Allah turun di situ? Jadi kita jangan terpengaruh nang kayak itu tadi, itu emosi sesaat bener aja. Betuntung bejugitan pulang. Ini betuntung dan seterusnya lah. Jadi jangan dikira tadi apabila kita terpengaruh, oh iya itu ini ini masuk di dalam fa ammal qasiru minhu fa huwa alladhi yajri majra riqatin nisa'i yaqturu bil bali inda sama'i ayatin minal qur'ani fayurisul bukaa wa tafidud dumu'u wa kadzalika inda musyahadati sababin hailin fa idza ghaba dzalika sababu. Apabila hilang sudah sabab-sabab itu tadi yang mempengaruhi emosional kita tadi, anil hissi daripada panca indera kita, ampih talinga kita mendengar suaranya, ampih mata kita memandang gambarnya, waraja al qalbu ilal ghaflati, maka kembalilah hati kepada lupa pulang, bukan ini. Iya tadi babulik pulang, kapingin pulang maksiat. Fahada khaufun, maka takut nang kaya itu bukan berarti tercela lah, ada tuh, cuma tadi supaya kita tahu ini belum sampai kepada nang dikehendaki. Bagus saja tadi itu, bagus saja bang, cuma jangan dikira sudah selesai, panjang lagi pelajarannya, permasalahannya kayak itu. Jadi kadang nang mahina akan orang nang menangis mendengar Al-Quran menangis tadi kada, cuma jangan dikira itu sudah sempurna, belum. Nang dicari lebih daripada itu. Fahadha khaufun qasirun qalilul jadwa. Jadi qalilul jadwanya di sini apa? Sedikit manfaatnya. Bukan berarti kada bermanfaat, kada pang bagus saja sudah tadi.
Kan makanya bahkan kan disuruh disuruh ubuku fa illam tabuku fatabakau. Itu ada tuh kata-kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq kalau kata salah tak. Artinya menangislah kalian, namanya kata kau menangis diusahakan barang dahulu paling ada supaya terbiasa banyu mata mengalir tuh, supaya jangan jumut ngarnya tuh, jangan keras mata kita. Nah kada biasa nangka kayak apa aja banyu mata kada mau keluar, itu tanda keras hati. Nah, jadi bagus saja tadi itu, cuma jangan merasa sudah selesai. Ini udah awal-awal lah, masih kurang lagi daripada target nang dikehendaki. Dan sudah ada takut tuh, sudah ada sabujurannya tadi tuh, emosionalnya nang banyak tadi ini perlu ditingkatkan sampai kepada takut nang sebenarnya. Jadi fahadha khaufun qasirun, nang seperti itu tadi itu takut juga ada sudah. Jadi secara umum orang beriman nangaranya kan sudah beriman itu mesti ada takut. Tetapi bukan berarti sempurna sudah takutnya. Jadi takut tuh ada, cuma kadarnya masih sedikit. Kadang-kadang mungkin tingkatakan sedikit, tingkatakan lagi. Ada kayaknya batasan sampai nang mudah menangis, mudah tersentuh. Tetapi bukan berarti itu nang dikehendaki. Karena tadi nang dikehendaki apa? Adalah ketika takut kita itu mampu mendorong kita rajin menuntut ilmu, rajin beramal. Dengan dua macam itu kita akan semakin dekat dengan Allah. Itu nang pentingnya. Qalilul jadwa itu manfaat jualah, dhaifun naf'i lemah manfaatnya. Wa huwa kal qadibi ad-dhaifi, maka dia itu takut nang kayak itu tadi itu bisa juga dipadahkan qadib. Qadib itu bisa dipadahkan tadi rotan itu bahasa kita paikat, tapi nang dhaif nang terlalu lemah. Kita nih beisian sapi, beisian kambing, nah, lalu bepingkutan bepingkutan paikat, tapi paikatnya halus benar kayak bilah lidi. Adalah manfaatnya itu dihambatakan merasa gin kada sapinya. Sangat sapi ada lalat benar hinggap. Model kayak itu tuh itu talalu lemah. Jadi lawan nafsu kita takut nang kayak itu tadi itu kada mampu lagi menguasai nafsu kita nang masih katuju maksiat, kada mampu lagi ikat nafsu kita nang masih kulir beribadat. Berarti perlu ditingkatkan itu aja tuh, cuma sudah ada takutnya, cuma perlu ditingkatkan. Wa huwa kal qadib ad-dhaif, maka dia itu adalah seperti napa tadi qadib tadi air rotan lah yang lemah. Tongkat sebetulnya bisa juga qadib itulah. Alladzi tudrabu bihi dabbatun qawiyatun, yang dipukul dengan dia tapi binatang nang kuat, la yu'limuha, tiada menyakiti akan dia alaman dengan satu kesakitan mubrihan nang menyakiti lah tadi nang berpengaruh tuh. Fala yasuquha ilal maqsadi, maka tiada mampu menghalau dia kepada tempat nang kita tuju. Tetap kehendaknya juga nang diturutakan dihiraninya gen kada kita nang pukul-pukul tadi tah. Wala yasluhu, dan tiada cocok, tiada sesuai li riyadatiha, gasan melatih inya. Wa hakadza khaufun nasi kullihim. Lah kayak itu. Nah ini nang penting nah. Demikianlah sebenarnya takut manusia barataan tuh biasanya kebanyakannya kayak ini. Jadi kullihim di sini ya walaupun disebut seluruhan tapi ya dikehendaki sebahagiannya tuh, tapinya sebahagian besar lah. Nah, makanya ada illa al-arifina wal ulama. Nah, jadi nang sudah bujur itu adalah takutnya arifin dan takutnya ulama. Kalau manusia kebanyakan itu kurang takutnya itu sampai ya buktinya tadi. Jadi kita nih berasa-rasa aja tadi nah. Bahkan bagus saja tadi mengaku berdahulu aja aku tak masuk nang kurang. Bagus kita kayak itu. Lalu dengan mengaku kurang lalu kita berusaha untuk meningkatkan. Apabila orang sudah merasa cukup, nah ini nang ngalih di pandiri nih, merasa sudah sempurna pang. Bahkan cenderung menyalahkan orang aja, ikam tuh nang penting jadi bujurakan aku sudah nang ngalih. Jadi makanya kita nih bagus jahat sangka berdahulu lawan nafsu kita, lawan diri kita, baik sangka lawan orang lain. Anggaplah orang sudah bagus saja takut orang kita benerai lagi, nah kayak itu nang bujur.
Jadi sabarataan manusia secara umum itu takutnya masih kurang. Illal arifina, kecuali para arifin itu nang sudah bujur. Wal ulama, dan para ulama, ulamanya pun ulama dalam tanda petik ulama, bujur-bujur ulama. Dan karena secara umum tadi bukan sekadar orang nang bisa bepandir, orang nang bisa mengajar, orang bisa ceramah, belum tentu. Walastu a'ni bil ulama'i, dan tiadalah aku menghendaki dengan kata-kata ulama di sini secara umum, al mutarassimina birusumil ulama, yang berpakaian dengan pakaian ulama, wal muttasimina bi asma'ihim, nang bernama dipanggil dengan panggilan ulama. Dipanggil ustad, dipanggil kiai, dipanggil apa lagi, kada musti kayak itu atau kada musti. Fa innahum, bahkan banyak di antara mereka yang bergelar ulama-ulama tadi tenang atau disangka orang ulama, bahkan kadang-kadang inya mengira dirinya ulama. Fa innahum ab'adun nas, mereka itu adalah orang yang paling jauh daripada anil khauf, daripada takut. Bal a'ni, bahkan yang aku kehendaki, bahkan yang aku maksud dengan kata-kata ulama di atas tadi adalah al ulama'a billahi, ulama nang sudah billah ngarannya, ulama billah, wa bi ayyamihi, jadi orang nang alim dengan Allah, orang nang alim dengan ayyamihi, hari-harinya Allah. Bisa mengambil pelajaran hari-hari Allah itu, maksudnya itulah hari, sabjurannya secara umum saban hari ini milik Allah. Tetapi karena ada hari-hari nang khusus, nang di situ kita kawa mengambil pelajaran besar. Baik hari-hari ketika Allah menolongi orang-orang nang beriman bertakwa, atau hari-hari nang Allah mencelakakan, menghukum orang-orang jahat. Itu disebut ayyamullah, di situ kita mempelajari. Jadi contohnya tadi orang-orang nang bertakwa akhirnya diberi Allah kalapasan, diberi Allah keselamatan, diberi Allah pertolongan. Itu ayyamullah. Kemudian karena ada kisah orang-orang zalim, orang-orang jahat itu disiksa oleh Allah, dihukum oleh Allah. Maka itu pun adalah ayyamullah. Itu perlu tahu nang kakak itu supaya kena jadi pelajaran. Itu ulama nang bujur tadi nang itu, selainnya kenal lawan Allah, kenal bi ayyamillah, kemudian apa lagi, wa af'alihi, kenal dengan af'alnya Allah. Ini panjang benar pembicaraannya. Artinya secara umum tadi kada barataan orang nang bisa mengajar, orang nang bisa ceramah, orang nang bisa mengkhutbah, itu ulama. Nang ianya kena dilihati tadi kelakuannya apakah sudah jauh daripada maksiat, meninggalkan segala nang dilarang oleh Allah karena Allah, melaksanakan nang disuruh oleh Allah karena Allah. Nah itu diantara kesimpulannya tuh. Karena Allahnya tuh pentingnya, bisa juga menjauhi nang dilarang karena supan lawan murid-muridnya, atau karena mengharap sesuatu daripada masyarakatnya. Itu kada karena Allah juga, itu masih kelakuan orang munafik, jangan lain ulama. Wadzalika, dan ulama-ulama nang bujur ini tadi mimma qad azza, adalah daripada sesuatu nang sangat jarang wujuduhul an, adanya di zaman sekarangnya Imam Ghazali, kadang nang sekarang kita. Artinya zaman kita nah kada tahu, bisa aja makin bebangat daripada Imam Ghazali, makin sedikit makin langka. Walhasil nang penting nang bagus tuh jangan kita mengaku-ngaku termasuk daripada ulama. Walau orang memanggil ustadz, walau orang memanggil tuan guru, walau orang memanggil kiai dan sebagainya, kita berasa-rasa aja lagi lah bahwa kita tadi, aku merasa masih kurang, lagi takut, aku perlu lagi ditingkatakan, kayak itu aja tuh. Jangan kita memadahi orang aja, ayo ikam tingkatakan takut aku sudah, seorang dahulu nang utamanya kita. Standarnya tadi, ukurannya tadi kembali kepada kisah nang di atas tadi tah. Napa tadi itu kawa takut kita itu adalah sautun yahmiluna alal muwadzabati alal ilmi wal amal. Ya kalau lah supaya kita mendapatkan al-qurba minallahi ta'ala. Nah itu tadi nang ianya tuh sudahkah kasih itu kadakah?
Ada kayaknya tanda-tandanya orang-orang yang semakin dekat lawan Allah tuh ada tanda-tandanya. Adapun diri kita nih kayak apa? Jaka kayak tadi ya hijab semakin tabukaan kayak itu semakin nampak. Lawan Allah makin dekat tadi itu tandanya tuh. Ada kita masih merasakan aja hijab masih tabal benar lagi. Bahkan kita kada tahu saberapa lagi hijab antara kita lawan Allah Ta'ala. Dan berarti kita perlu lagi untuk meningkatkan khauf supaya kita semakin semangat di dalam muwadzabah alal ilmi wal amal. Walidzalika qala Al-Fudail ibn Iyad. Oleh karena itu berkata Al-Fudail bin Iyad, idza qila laka, apabila dikatakan orang kepada engkau, hal takhafullaha, apabila ada orang bertakun lawan ikam jasiden, ikam ini tak masuk takutan ke lawan Allah. Hal takhafullah, apakah engkau takut kepada Allah? Nah apa nah jawaban kita? Faskut. Nah itu aja, faskut, jangan disahute, jangan dijawab. Nah apa nah inya bilanya menjawab saraba salah. Fa innaka, maka sesungguhnya engkau, in qul ta'la, amunnya ikam menjawab kada, kafarta, ikam kafir, kepada kada takutan lawan Allah kafir. Tetapi wa in qulta na'am, apabila engkau berkata iya aku takutan, kadzabta, engkau dusta. Nah, jadi kafir kada baik, dusta kada baik, walaupun tak banget kafir Bang. Makanya tadi kata-katanya nang bujur napa nah. Seluruh orang beriman itu ada takut, tetapi kebanyakan takutnya masih terlalu sedikit sehingga kada sampai kepada target kayak kada orang takut. Buktinya tadi masih melanggar aja lagi. Jadi makanya tadi bapada aku kada takutan, karena buktinya aku masih maksiat aja, tapi orang kada takutan, orang kafir, orang beriman takutan aja. Jadi ada pengtakutan sudah cuma belum cukup kayak itu. Sabujurnya jawabannya nang pas kira-kira kayak itu. Perlu ditingkatkan, cuma nang paling bagus tadi berdiam aja sudah, maaf ya aku kada ini menjawab nanya saraba salah. Aku ini ada pang takutannya cuma kada sampai lagi dipadahkan tahu. Makanya kadang-kadang nang kakak itu tah nang ini kan urusannya lawan iman tadi nah. Orang berzina hajar Nabi kada berzina, orang berzina salamanya beriman. Maksudnya mamunnya bujur iman, takutannya itu mampu mencegah daripada zina. Jadi seakan-akan kayak orang kada beriman, modelnya kayak itu, kayak orang kafir kada boleh, tapi nya bapadah aku kafir kada boleh, nauzubillah murtad jadinya. Wa asyara bihi, namang isyaratkan oleh Imam Al-Fudail tadi dengan perkataan beliau itu, ila annal khaufa, kepada bahwasanya nangaran khauf itu huwallazi yakuful jawarih. Nangaran takutan bujur itunya mampu mencegah anggota badan kita anil ma'asi, daripada maksiat. Sementara kita masih maksiat, jadi bapadah takutan katia masih maksiat, bapadah kada takutan katia kita orang beriman. Jadi takutannya ada cuma belum cukup, itu yang paling bujur. Wa yuqayyiduha bil ta'at, dan seharusnya takut itu mampu mengikat kita supaya tetap mengerjakan taat. Sementara kita misalnya tadi masih belum sempurna lagi taat kita, masih pangulir aja tah. Wa ma lam yu'sir fil jawarih, apa-apa yang belum mampu lagi mempengaruhi anggota badan, walaupun takut tapi kada mampu, berarti takutnya terlalu lemah, belum mampu mempengaruhi anggota badan kita untuk berhenti maksiat ataupun mengerjakan taat, maka disebut itu fahuwa hadisu nafsin, itu baru masih disebut pandir hati, bener aja belum sifat hati nang takutannya itu. Wa harakati khatirin, dan itu baru fahuwa hadisu nafsin wa harakatu khatirin, itu cuma gerak geritik hati bener aja tadi ya, aku kurang lebih aja itulah la yastahiqu, itu kada berhak ayyusamma khaufan, bahwa itu dinamakan khauf nang sebenar-benarnya nang kita kehendaki nang mencapai tadi tingkatan mampu kayak nama atur diri kita. Wa ammal mufritu wallahu alam, situ ajalah. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih terjadi ini segera diangkat Allah dari negeri kita khususnya, dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit,
mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin salih ala hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali ahli nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina anna wa la tuzhib barakati 'ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashri wa fi jami' ta'at. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah rahmatul Fatihah farjal ma yakshiful gham ya man la ibadu yaghfiru yarham. Allahumma dafa' warfa' usrif 'anna wa 'anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahth wal jawr wal zulm wal fitan wal fahsha wal munkarat wasyuf al mukhtalifat wasyadid wal mihan ma zahara minhum ma batan wa sul khatimah an baladina hadha khasan wal muslim majid ma'amma برحمتك ارحم الراحمين ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله.